di kelas yang A. Hitungan sudah habis, bisa langsung naik bersama-sama menjadi season di kelas yang A. Ya udah kembali mulai semuanya, hitungan sudah habis ya, bisa langsung naik bersama-sama. Untuk di kelas berikutnya akan kita lanjut persiapkan untuk di season di kelas Juta Ijo Star Wars. Tiket 500.000 G24 season berikutnya.
cek. Yang hadirnya untuk sedang dikelas si Raja Cengkok, si Raja Toel. Ya untuk kenari hitungan sudah habis ya, monggo bisa langsung naik bersama-sama karena season masih banyak ya. Jadi untuk kenari matur sembanuan rawinya tanpa kenari dia akan bisa lengkap untuk event hari ini. Love you untuk seluruh pasukan Raja Toel. Ya, untuk diketahui di kelas Raja Cengkok ya, kacau pekan mata semanawon untuk rawatnya untuk pasukan si Raja Liku, si Raja Giel. Jadi memang untuk Indonesia ini berbeda-beda suku dan agama, meskipun beda bahasa juga. Jadi selamat ya untuk 16 number 1 dan untuk 09 juara 2. Jadi Indonesia ini ada peribahasa yaitu Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetap satu.